Morning, Babu. Yadra, yadra vinaka Mike. Yadra vinaka Ben. Yadra vinaka. Ma pre bab, mataqali weather vaqo. Ia. Ia. Ma pre sa via lesu tale na tutuvi vata kei na lokoloko na. Levu, levu, levu sa complain tiko, Babu, levu sa complain, levu sa tukuna qo, tukuna qo. Kila dua na ka, every morning, na time ko iko sa yadra na mataka lailai, you must thank God. Vinaka, vinaka, ka dina sara ga ko iko Ben. Io, veitalia na draki cava iko sotava, tau na uca, cila na siga, cagilaba, you must, iko yadra na mataka lailai, sa dua tale na siga vou. Se bera ko iko raica mada i tuba ko iko me vakavinavinaka vei na Kalou, ke sega ko iko so na gauna ko iko na dabe vaqo, na nomu davo, na dela ni davodavo. Ia. Ko iko na se bera ko iko masu, ke ko iko rai, ma, rai iko i tuba, ko iko raica na uca, ko iko raica na ka, na davo qo, na butobuto ni davo qo, ko iko na via lesu tale li davo tale. Ia. Right, but kini. Ko sa na siga ya, ko iko na sa via qiri, ko iko na ceiling inspector vakalailai. Right, but kini. Io, se bera ko iko rai ki tuba, ko iko rabalaka na masu. Vinaka Kalou na qaravi iko na gauna iko moce kina. Ia. Vinaka na gauna iko davo kina. Oti ga iko sa yadra, dua tale na siga sa tekivu nikua. Another day in paradise. Wara na lagasere. Vinaka, vinaka vakalevu Maikeli. Gone vuli, yadra, yadra. Sa vo ga e dua na vula me sa lesu tale. Dua na vula. Not dua na vula, Babu. Ai. Sa vo ga e 7 days. O dua ga na macawa. Sa vo ga e vitu na siga me sa e start na vuli. Dua na vula. Are vula, o, vo tale dua na vula me ra baci reki na gone. Ratou reki ga, ratou lade vaqo, ratou rogoca, ratou lesu tale davo one more month. Vinaka, vinaka vakalevu, sa tevoro tekivu na vuli. Nikua so na vanua e dola so gona. Ha, the vuli starts next Monday. Hai? Next Monday sa start na vuli, Babu. Sa lako vaqo sa start sara ga, sega tale ni vakawelewele. Io, na previous years, previous years, ko ratou lako na gone vuli vata kei na qase ni vuli, ko ratou clean mada na koronivuli, sweep the classroom, tuva vinaka na desi, like the third day sa qai start vakavinaka na vuli. Qo sega. The teachers, they go to school on Wednesday. Kaciwa ni siga, sa teacher sa lako koronivuli, sa setaka na koronivuli, sa setaka na ivola kece na ka me ready tu. Time ko ratou na gone vuli lako yani na Monday. Time ga sa duru na classroom, sa start sara ga 1 plus 1 equals. Sa sega tale ni dua na vakawele, sa start sara ga na vuli. Ba, bre, pap. Ia. Sa curu ga vaqo ira na gone vuli, sa start sara ga 1 plus 1. Sa tekivu sara ga 2. 2, ira sa 2, 1 sa 2. Na. 2, 2 sa 4. 2, 3, 3 sa 6, sa 4 sara ga. Kena oti, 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 o Jone dau lokotaki, ta, ratou qai, ratou vaqo ira na qase ni vuli, stop. O Jone se ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ia, na gone ni sereki e sega ni dua na timetable e vulica kina o koya se cava, ne? Ia, ia. So, ko ratou, na first thing, ko ratou me sa kitaka na student qo, ko ratou me sa vakamatautaki iratou tiko, Babu, na yadra vakamataka lailai. Ia. You should be waking up 5:30, 6 o'clock, sa ready tiko na gauna qo. Ba, bre, pap. Baleta na Sunday, Sunday, Babu, sa na oti kina na daylight saving. O, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. 3 a.m. Sunday morning, ko iko me lesu tale nomu kaloko 1 hour back. Vinaka vakalevu, on behalf of the people of the land, yeah, the beautiful people, and the Fiji, the land and the people. Ko sa veivakavinavinaka vei na Prime Minister me sa boko laivi na daylight saving. Io, e? Na Siga Tabu qo. Io. Right, but Sa oti ga na daylight savings on Sunday. Moniti sa start na vuli. Moniti sa start na vuli. Ira monitataka ira na qasenivuli na ira na gonevuli bera mai se cava. Ke sega, au na kerea vei Prime Minister me sa on tale na daylight saving. On tale. Ke bera mai ira na gone sega ni yadra. On tale na daylight saving. Se vakacava nomu kakasama? Io, donu. Se vakacava na nomu namuna? Na, cava na nomu namuna? Vinaka, vinaka. Qo davo qo, na gauna ni ira na qasenivuli nikua, na lesu tale vuli, na. Qo dua na turaga yadra ba mataka lailai va dreti, qo ni toya sasaga. Oi. Vadreti luvena me lai vuli. Au nanuma de sa yadra turaga sa lai vakayadra qase ni vuli. Qai vakayadra vaqo koya, luvequ, luvequ. Yadra, tukituki o koya. Oi, tukituki na rumu. Tukituki na rumu. Yadra, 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 iko mai lai vuli. Tio mai na ro tukituki, kakaile mai loma. Au bese ni lai vuli nikua. Via moce. Luvequ, luvequ, yadra, yadra, tolo, sa voleka na 9. Oi, sa voleka tale na 9 qo? Sega, ia. 7, sa voleka na 7. Sa voleka na 7. Voleka na 7. Yadra, yadra. Au via moce, man. Raica au rawa ni lai drop tiki iko, yadra. Sa sili. Sega ni bera o koya. Sega, au sa via relax nikua, raica. Iko na qase ni vuli, iko mai lai vuli nikua. Ai, nanuma, kila, ira na qo, da ka dau cakava ira na gone buli, qo na mataqali gone vaqo, ira na qase ni vuli, ma na qase ni vuli. Kila, na ira sa enjoy taka sara na holiday, na? Ia. Ira sa, oi, nanuma ni sa tukituki tiko na luvena na student. Nei, qo levu na luvena sa tiko na gauna qo sa qase ni vuli tiko tale ga. Ira sa bese ni lai vuli tale ga, ni lai varau. Na ka me caka, baleta na koronivuli start next week, right, man? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?